Chebo Lesa wakasunisha bantu, wakatuma mwanaakwe omwibo kwambai uyo wonse umushoma atalobe, sombi aba bumi butamani. Lesa takwe kumutuma kombolosha bantu, sombi ai bapulushikwe muli nguwe. Bulya Jesu ulichite bashikwiya banji. Matalikilo a wine Kristu alilembetwe mu mabuku one amakani abotu. Nabi makani amwi alipusene mu bukonko kwelana ali bukwili. Ichi nchikani chonse chakaswa muli buku lyakwe Luka. Ba Theophilus nomusunikwi, makani aya akachitika pakati kesu ntomulembela kwelana mbwa konkene mushibe lushinisho. Sisa Augustus ndiye akalinga muleli munene wa ku Roma, Herode munene kali mwami wa Judea. Lesa wakatuma munjelo Gabriel kuli Maria moyo wa mu Nazareth. Utalondi Maria, Lesa wakubeta luse. Ulakumita akushala musankwangweshi ukatumbe ai Jesu. Ingata chibicho ndimo yebo. Mushimu usalashi ulakwisa pali ndiwe. Abobo mwana usalitwe ulakwitwa ai mwana akwelesa wakwichulu windawo. Bwene bwakwete shibukere. Peke Maria wakaya ku Judea mukufwakashisha Elizabeth mupyala wakwe uyo wakalinga kumite munshila njemonya. Elizabeth! Maria, omupyala wangu. Owindite banakashi bonse cholwe, amwanako ulichite cholwe. Chewombo wang'ashishabo, mwanangu mumala wanyanyala chakukondwa. Ndalumba mwami mmoyo wangu. Moyo wangu lisangalete palilesa shikumpurusha. Kuswa sunu bonse bananonjita ishicholwe. Nobene Nazareti amwishibe ai muleli munene Augustus wapamulao ai bantu bonse ba mu Galili amu Judea baberengwe bonse balielete kulilembesha anko bakashalirwa. Maria wakaya ku Bethlehem mukulembesha a Joseph uyo wakalinga kumumamikite. Sombita bakwe kuchana ko musena, musena bongo bakachana nchibaya. Kuchishi uko kwakalinga bembeshi kabalindira mbelelesha bomashiku. Munjelo ndiaka bapolela bulemu bwakaboneka mpo bakalinga. Sunu mundabala yakwe David, mwashalwa mupulushi wanu, Kristu mwami. Yalobembeshi bakaya chakufambana mukubona mwana wakalinga muli nkubala. Bakaba batanshi kulula makani abotu apali Maria moye apakushalwa kwa mpulushi. Dipakenda nsondo pachindi chakumupalwita wakatumbwa i Jesu. Yalo Joseph a Maria bakamutola ku Jerusalem mukumupa mansa akwelesa. Muchonde mwakalinga muntu kabotu ushomeka wakalashikwa kumushi mosalashi aite akafwe katana kubona Kristu. Lina ngu Simeoni. Nobami amondeke mune musebenshi wanu mfwe mulu muno kwera na maswanu. Chebo mupulushinda umona amenso sumu. E mwana uyu Lesa wakamusala. Cholwe achiba mwebo. Ono ndiye bakamanisha kuchita mulimo wabo kwera na milawo yakwe Mose bakabolela ku Nazareti. Jesu ndiye akaba myaka 12 wakaya bashali bakwe ku Pasika ku Jerusalemu. Pakupiluka Jesu wakachala bashali kabatachishi. Mpeke bakabolela mu Jerusalemu akumulango pabushiku bwa tatu bakamuchana muchoneka ashite abafundishi alimwe abamaloba. Gumwana kwe ni uyu wipushabo buli akabotu. Ngwa ku Nazareti twakayeya itwa kanyamukakwe mumulekeleleko. Bonse bakamukutika bakakankamana. Omwanangu watuchitira nshibo bulya ne bwabaiso twali kulisukeme kukulangola. Ino mwali kundango etanshi sata mwishi ainjete kuchita milimo ya bata. Yalo wakanyamuka akuyabo ku Nazareti. Jesu wakakula mu busongo mukukonderesha Lesa alimu abantu. Mu mwaka wa 15 Tiberius kalela, Pontius Pilato kaendelesha chishi cha Judea, Herodi kali muleli wa chishi cha Galili, Anasi Akafasi kabali bapailishi. Maswi akwelesa akesa kuli John yalo wakaya muluyanga amisena ishungulukite mulonga wa Jordan kashimikila kubombekwa kwa kusanduka kuswa kushibibi. Amuswe kushibibi shanu mubombekwe yalolesa ulakumulekelela. Bwenkambo chilembetwe muli buku lya mulaluki Isaya. Muntu tokololesha muluyanga amubambe nshila ya mwami amumululikile nshila shinyika shonse shifukilwe turundu ashulu shonse sheranishikwe shila shipeto kite sheranishikwe ashikuno kite sheranishikwe. Bantu bonse barakuona Lesa mbwapurusha. Anu tuchitebuyani mwebo nonsoka Tulisina tuchitebuyani. Tulwite nshe tuyete kuchita. Tuchafwe tulite kwa kulanga. Wose uchite minjira yobilo umwi ulyelete kupa mubye utachite minjira uchite shakurya apeko bamwi. Bafundishi swebo tuli basonkeshi tuchitebuyani. Kutendirisha musonko ino swebo tuchitebuyani. Kutabwesa mali ku muntu chakakatisha alimwi kutabekesha muntu kamuona mali ngomufola inganji. Tuluite sandiwe Kristu. Tomubombeka amanshi sombi unyindawo nkusu utosa sherete akwangurula nsapato shakwe lakwe ulakumubombeka mushimusalashi amulilo lakwe ulichite chakupupurushishako witi alimwe akubika mu butala. Telo mushimu usalashi wakaselukila Jesu angani nkulimba. Keliswi yakaswa kwichulu yakambaye ndiwe mwanangu ngonsuni pali ndiwe ndikondetwe. Jesu ndiye akatalika mulimo wakalinga kuchite myaka sate. Wakapiluka kumulonga wa Jordan kaswite mushimu usalashi akutulwa muluyanga uko nkwakasunkhwa Satani kwa nshiku 40. Muchindi ichi takwakakulya. Ngelo mubibi wakamwambilaye. Na uli mwana kwelesa sandula libwe ili libe chakulya. Kulilembetwe. Muntu tabya bumi mukulya busombi bulisi lyose lyakwelesa. Peke mubibi wakamutola pakalundu kalamfu akumutondesha malelo onse amuchisha panshi muchindi chinini. Ntokupa bwami bonse abuboni. Bonse wakapekwa kuli ndime ali mwinda konsha kubupa kuli woyo onse ngonda sala. Bonse butoba bwako na umpaile. Chililembetwayi ulete kulambila Lesa. Akusebesera bonguwe. Jalo mubibi wakatula Jesu ku Jerusalem paka nsunsu akang'anda yakwelesa. Na uli mwana kwelesa aliwale panshi, chebo chililembetwe ai. Lesa ulakutuma banjelo bakwe ai bakulame. Balakukulama kwamba ai utachisi chimpanta chako kulibwe. Chililembetwe ai. Utasunke mwami Lesa Lesa wako. Yalo Jesu wakaya ku Nazareti nkwakashalilwa. Wabonwa. Ndaboneka. Peke pansabata wakaya kuchondekwela na kushibila kwakwe. Yalo wakapekwa kubelenga maswi akalemba Isaya. Mushimu wa mwami Lesa uli pali ndime. Chebo wansala kushimikila makani abo tu kubakandu. Wantuma kwambilisha lwanguluko kuba abo bangitwe abo fwai balashe. Kulubula baabo balyatililwa. Akwambilisha chindi mwami Lesa njeshi apulushe bantu bakwe. Ulamba kabotu. Malembo ayachitika chanchine sunu. Kwela na ambwa abalwa. Malembo aya kuchitika bumese yabo ukonsha kuchita kula shauku. Inga twashiba byani. Mulako ngambila kashimpya kai. Omushirikirishiriko mwine. Ali mulakung'ambilai cita muno mundabala ine mishanu chakachitwa ku Kapenaumu. Tomuluitai takumulalukilemekwa kumshabo. Mumaswi aya Jesu wakalyamba ngo Mesaya wakatumwa kupulusha bantu bakwe Lesa. Bamajuda abo tabakwe kumutambula bobo. Bakali kusuni kumuwala panshi kuswa pakalondo sombiula kuwakenda mu bantu. Wabashia akuya. Wakaya ku Kapenamu ndabala ya mu Galili. Bwendeleshi bwa bene Roma bwakalinga boponse muchishi. Abobo bantu bakalinga kulila Mesaya ai abangulule kuswa kulunkutwe lwabo. Lumuno Simon. Amwewo nkambo. Ngalisebensi shiko bwato. Mwabona wiyani sa ingakaya ndakuya. Tuishe. Tuishe. Jesu tuishe. Basakwa bobilo bakaya mukupaila kuchonde. Umu wakalinga mufalishi, umwi musonkeshi. Peke mufalishi wakemikana akupailai. Ndamulumbano balesa, chebo nshibete mulyabi. Utashomeki nabi shibulale, mbuli bamwe bonse. Ndamulumba chebo nshibete anga ngulya musonkeshi. Ndalika shakulya lyo bilo munsondo. Ndamupa chali kumpa shintu shonse. Sombe musonkeshi lakwe wakemikala kantalamukila chakutalanga kwichulo. Kali umola pachamba kwambai. Balesa amunyufireko nkumbune muchita shibi. Chakuyila musonkeshi kulilesa wakaya kaluleme kuteshi mufalishi. Chebo wonse ulisumpula ulakucheshekwa. Awoyo ulichesha ulakusumpulwa. Bwatu abuyeko pamasha alamfu. Lyalo muwale tombe akuchatansi. Oh nkambo, bwatu cheteka twelesha. Sombi akomubo. Onombo mwamba, tombe ntotwalao. Jamusi, Johnny. James, Johnny, amusenye bwato, mutuchafweko, amupambane. Tatukonshi, twachatama mbili. Chamana, mbubo. Chamana, mbubo. Amunshiye nkambo, ndimuchita shibi. Utalondi. Kuswasunu unanolishikuleta abantu. Amusekulindime munyufwe maswangu. Amukutike ndiye shimube abumi. Amuyandole mwami Lesa kachiboneka. Amumwite kachilipa fwafi. Muchita shibi ashiye mieyo yakwe, akubolela kumwami Lesa ai, amufite nkumbu. Chebo olakumulekelela shonse. Lyalo olakubolela kasangalete, akuba alumuno. Tosa, anoyu amubone. Jesu, Jesu, ndapapata amumpulushisheko mwanangu. Amumfwiteko olukhumbu utofwa sombi uli chitewo myaka 12 ndapapata katiya sonse. Jairo sindekeleleko. Jesu, mwanako wafwa kale utapenshi bo bafundishi. Utalondi shomavo mwanako toba kavoto. Amuumune chebo tafute sombi uliletewo. Dava nyamuka. Amupe chakulya tomulwitai kutalwita muntu chachitika muno. Pesule lya sheshi wakabona muntu witwa ai Mateo Levi kashite mukanda ka musonko. Konkele. Kuswa wao Jesu wakaya ku kalundu akuchesha kapaila kuli Lesa. Ndi wakacha wakansha bashikwiya bakwe bali 12. Simoni uyongo akatumba ipita, Andulu mukwabo, James, John, Filipo, Bartolomeo, Mateo, Thomas, James mwanakwe Alfeus, a Simoni Shirwanguluko, Judas mukwabo James, alimwa Judas uyo wakamwaba. Mulichite choolwe no bakandu, chebo bwene bwakwelesa mbwana. Mulichite choolwe no mufwansala, chebo mulakukuta. Mulichite choolwe no mutolila mulakusekelela. Mulichite choolwe no mutopatwa, kusulwa akutukanwa. Akwambai muli babibi chebo cha mwana muntu. Mukakondo chakuchitika ichi akusotoka. Chebo chilambu chano chinene kwichulo. Abalo bakulukulu mboka bachita balaluki. 16, 17, 18, 19, 20. Ngonchitebo. To konshi kwambabo. Mapesha kuli ndimwe no abile bulya. Chebo mwe mwalitali. Tasuni kubirangu mushiru. Mapesha kuli ndimwe no mutoseka bulya. Chebo mulakulila. Mapesha n'abantu kabamwamba buntu kabotu. Bamashali babo mbo bakalinga kuchita kubalaluki babeshi. Olonto omuluwita n'omutonkutika. Amusune balwani bano. Amuchiteka botu amupatite. Amupe cholo bamushingana. Amupailira omupensha. Na muntu wakuma kulichili yomwe. Mupa kumwe aumeko. Na muntu wakubwesera chakufala cha pechulo. Mupe amwinjira. Amupe onse mumusenga. Na muntu lichite chako. Utambia ichibole. Chitira bamwe. Shenka shenga wasuna kuchitirwa. Naka musuni wantu benka bamusuni. Inga mwapetwa nsicholwe. Chewa banambisha balisuni babasuni. Alimwi na mwachitirawo kabotu abo bamuchitira kabotu. Inga mwapetwa nsicholwe. Abanambisha mbo bachita. Ngwakucheta ulya. Okwamba kwe ulya. Ma matombe. Sobwe. Amusune balwani. Akubachitira shibotu. Amubwereke kutalangira kuboshelwa. Mulakupekwa chilambu chinene. Cheo mulakuba bana bakwelesa windao. Lakwe uli kabotu kubatalumbi ababibi. Amubankumbu. Uwenka mbuli ishwana. Amutupurushe naba Jesu. Utombolosha wote shukomboloshekwe. Utapi mulandu. Awewe teshuka pekwe. Lekelela. Awebo ulakulekelelwa. Noba mututanjilile mu nshila yanu. Pa, awebo ulakupekwa. Chebo chipimo nchopitamo chishuka petwemo. Mofu utakonshi kutangira mofu nyina. Nawa chitawowo inga wawita mchilindi. Inga wabona buyeni kapampansha mulinso lya mubyo akushiya chisamu mulinso lyako. Amututangilile nkambo. Tutomulira bulya no bami. Ulichite chilwaka mushala alimu akumuyamwisha. Sobwe mbaba nyifa maso akwelesa. Akuchita mbwamba. Twanda kushiba muntu uyu. Samuto yai ngome saya. Mufalisi uyu waketa Jesu aya kalyangowe. Peke Jesu wakaya kung'anda mukulya. Kamwisabanike, kamuya, mwanyumfwa, kamuya, balombeshi kupusha bo lyonse. Uyu tochitanshi muno. Chito. Utochita nshi? Muntu uyu nalinga mulaluki namushiba mwanakashi uyu utomuchata. Nashiba akubicha kwa bumi mbwachite. Ndimushi mwanakashi uyu Simoni. Ankulu uchikanichi. Bantu wero bakalinga kuchite nkhongole kuumwe. Umwe akalinga kuchite 500, umwe 50. Bonse ndi bakalirwa kubosha, wakabalekelela. Nguliwe shi akamusunishe? Ngoyo wakalekelelwa nkhongole inene. Wachamba. Wamuona huyu? Mwende shita muno shikwe kusamba ukushimpanta. Lakwe wansansha amisonshi yakwe akushipukuta amisusu yakwe. Tokwe kumfyonta pa kuntambula. Lakwe mwende shita ulichite kobo kumfyonta shimpanta. Tokwe kumpa mafuta akumutwi. Lakwe washinanika mafuta anunchila kabotu. Shiva ai. Lusuna ulu lwatondesha kulekelwa kwa shibibi shakwe shinji. Uyo wonse ulekelelwa shinini ulasuna panini. Shibibi shako shalekelelwa. Lushomo lwa kupulusha kweya mulumu. Jesu wakayachisha makani aboto abwami bwakwelesa. Bashikwiya bali 12 bakayakwe pomwi abanakashi bakakushikwa bashikaswa. Maria wakatumbwa lya Magdalena, Joana mukakusa shikulama buboni bwakwe Elod, alimwa Susana. Sombi Elodi muleli wa chishi cha Galili wakabika John mubombeki muntolongo chebo cha kumwambila iwabisha kweba mukamukwabo. Koko Nti twakashikabo kumwinjililo wa 9. Twakakumanya abeshichililo. Mufu uyo wakalingango mwana bo enka wakwe mukarubinje. Jesu ndi akamubona wakamufita nkumbu. Wakachata parufu akwamba ai ndaba ntokwambira ai buka mpeke wakabuka akwikala. Lyalo Jesu wakamutambika banyina. Mwipushe ai sandi mwe babo mbakamba John ai barakwisa nabi tunochilindira umwi. Kambo. Kambo. John Mombeki watutuma ai tuipushe. Nandi mwe babo belete kwisa nabi tunochilangira umbi. Kamuya mukamulwite shimwa wona akunyufu. Bofu batolasha balema batokwenda. Balichite cholo abo batatonshi pali ndime. Kambo amunyamuneko. Tanta pa chifushi. Wabona kaboto ono? Ano ndamuona Jesu. Muntu mwaka ya mukushanga mbuto. Ono ndi akalinga kuminsa, shi mushakalokera munshira, mushakalya tolwa. Abalo bayuni bakisa bashiria. Shi mushakalokera pa bulongo bwa mabwe. Mboshakamene nabo busonga bwakayuma chebo chakubula katonto. Shimwe mbuto shakalokela pa myufwa. Shakakulilapo mwa myufwa akuchaikwa. Sombi shimwe shakalokela pa bulongo bubotu. Isho shakakula alimu akuchata. Myanda amyanda. Kambo chebo nshi mulamba mushikoshanyo na likoto lili pafwafwi. Mwe mwakapekwa lushibo lwa shishishitwe sha bwene bwakwe Lesa. Sombi bamwe balambilwa mushikoshanyo ayi balashe. Sombi bataboni. Akukutika cha kutasoa. Ono mbulyambo chamba chikoshanyo. Mbuto ndisu lyakwe Lesa. Shakalokela mushashile mikanila abantu banyufwa. Sombi mubibu Lesa wakusha mumioyo yabo kwambai batashomi akupulushikwa. Mbuto shakalokela pa mabwe mbantu banyufwa amaso akwe Lesa batambula. Sombi chakubula miyanda. Balashoma kwa chindi chinini. Lyalo na amasungu abapolela. Balawa. Mbuto shakalokela pa myufa mbantu banyufwa maswi. Sombi kulisukama. Bubile ashapachishi shimwe shilafula akubakoma. Shisepo shabo tashikomi. Mbuto shakalokela mu bulongo bubotu. Mbantu batambula maso akwala mu mioyo yabo ibotu inyufwila. Balatolelela kushoma akuchata shisepo. Takunyashalila mpya kulifweka nongo. Nabikulishisa. Sombi ulalibika pa musena wa pechulo. Kwambai bantu babone mumuni pa kwinjila. Kulilawo chishishito chilakuletwa patuba. Ali mkulilawo chifukilitwe chilakubikwa patuba. Ano amuchenjela mbo mukutika. Chebo yo chitekale ulakwilikirwao. Sombi yo utachite ulakunyaikwa akanini yako kaye ya ai ulichite. Bafundishi baina wanu abako banu bali mfu ipansengwe bali mosoni. Bama abamakwesu mbao banyufwa maso wakwe Lesa. Akwachita. Bumwi bushiku Jesu wakenjila mu bwato abashikuya bakwe akubambilai atusubukireko kulya. Ndibali kuya butapa Jesu wakona. Bafundishi, Jesu, tulanda kufwa, babalanda kutufwekeresha tutoroba. Tutoprushikwa. Nduli lushomo lwano. Bakatolelela akushika ku Gadala chishi chilangena chishiba cha Galilea. Jesu mwana akwe Lesa wakwichulu utayanda nshi kuli ndime ndakusenga utampi mulandu. Ino ndiweni. Legion mwami twakusenga utatuta ndili mwabisi tuleke tunjile mu itanga lya nkumba. Webo iruka. Imikana imikana. Lyalo bashikaswa bakaswa mu muntu ulya. Iruka akuya mu nkumba. Swako kuno. Wewe oshiba mpera mpera tushiye. Swako kuno tushiye. Swako kuno. Kuli konse nkhwemuye anebo nthoya. Ndisuni kuyanu. Bola kung'anda ukambelesa nchakuchitira. Dyalo Jesu wakaya enka abashikwiya ku Betsaida. Sombilikoto lyakanyufwa akukonkela. Ndiyakokama Pita wakambai. Bafundishi amupalanganye bantu kwamba ayi baye mu misena yonse ishungurukite babone chakulya kwakona uno musena ndundubo. Monwe kamba pe chakulya baliye. Tuli chitebo shinkwa osanwe atuswi tobilo. Amulumbwe na balesana bami bansengwe. Nomukusha chakulya mu bulongo. Chankhamikwechi. Chilala kushoma. Bantu balamba indimeni. Bamwe balamba aingu John Mubombeki. Bamwe aingu Elijah. Sombi bamwe ai mulaluki mukulukulu. Wakabuka kuswa kubafu. Ino mwebo. Mulamba indimeni. Ndimwe Mesaya wakweresa. Mutakaluchi nabiwo mwicho. Mwana muntu uliete kupenga kushinja kukakwa. Ula kuchaikwa. Pakwinda nshiku shatate ula kubushikwa. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Kuliwe shankonkela apa. Nebo ntomukonkela nkambo. Tanguna karashe bakung'anda. Wose utalika kushaba kuchebokila kwisule. Tachite nchito umwami wakwelesa. Na muntu twanda kunkonkela, ulielete kulisula mwine. Akunyamuna muchilingano lyonse akunkonkela. Chebo wonse usuni kupulusha bumi ulakubusowa. Wonse usowa bumi chebo cha ndime ulakupulushikwa. Muntu inga wachana monshi mukuba achishi chonse. Bumi bwakwe wasowekelwa. Na muntu wanyifila nsoni akuisha kwangu. Mwana muntu ulakumunyifilanso nsoni akuisa mu bulemu bwakwe. Amu bulemu bw'abaishi abw'abanjelo basalalite. Tomwambila. Ko bali apa beshi bakabole kufwa, tibili bakabone bwami bwakwelesa. From its Jesu wakabwesa John, James, a Peter akuya pa kalundu mukupaila. Ndyakali kupaila chiwa chakwe chakasanduka ashalo shakufola shakwe shakatuba botu. Chakutengashila Mose a Elija bakaboneka mu bulemu bwa kwichulo kabamba anguwe. Muye wakwelesa ulakuchita chalushinisho. Ulakufwita mu Jerusalemu. Ndibakaswawo Peter wakambila Jesu ai. Bafundishi, chabota abumbi kuba wanu. Tutopanga nkunkasho tatwe. Yomwe yanu, Peter kachamba likumbi lya kesa lyabafwekelesha. yomwe yakwe Elija. Mpeke bashikwiya bakalonda. Lisu lyakanyufwika muli kumbi ai. Uyu ngomwana angu usalalite ammukutike. Bafundishi, ndamusenga mulangisho pa mwanangu. Ndapapata muchafu. Chebo ngo mwana yenkhabo. Ndasenga bashikwiya banu kukushashikaswa. Sombi bali. Mweona musela utashomi ubibi. Ano lyanu kwa chindi chilamfu buyani. Amulete mwananu. Akumenso osha chilakankamanisha. Amutwishe kupaila bwenka John mbwakesha bashikwiya bakwe. Pakupaila kamwambai nobeshi wesi bali kwichulu alilumbwe lina lyanu bwene bwanu awise kuyanda kwanu akuchitwe panshi mbuli kwichulu abutupe shakulya sha bushiku abushiku mutulekelele milandu yesu mbweka mbutulekelela abantu batubishisha mutatwenshi mu masunko sombi butufune kububi. Senga ulakupekwa, langola ulakuchana, konkonsha ulakuchalwitwa, wonse usenga ulakupekwa, alakwe yandola ulachana, alimu wonse ukonkonsha ulachalwitwa. Sapa liwo mwisha lyapa wenga wapa mwanakwe nsoka na wasenga nswi na bikupantalango na wasenga liyi ono mwe ono wabibi na mulishikishiwotu shakupa bana banu ino chilakwela kuli balo baishi wanu bakwichulo kupa mushi musalashi abo babasenga makani ngaya kutapenga kweyanche mukalye na bikuyesha kufualika mibili yanu. Che ubumi bulenda chakulya, awalo mubili ulenda shakufuala. Amubone bayuni. Tabashangi na bikutebola, tabachitemanda akusungiramo shintu. Sombilesa ulabasanina. Ono mwewe mulayandika abumbi kwinda bayuni. Ngana apa kwinda mukulisukama, wenga wanungako bumi. Nata mukonshi kuchita akanini ako. Chebonshi kulisukama ashimwi. Amuyeye maluba, mbwakula. Tasebenshi nabi kutunga. Sombi Solomoni nabi litakwe kubao ashakufala shibotu muli lyomwi. Nalesa. Ulafalika bwisi ubo buchita sunu mpobuli chilo bwapya. Sasa mwewo inga tamufaliki kwindao. Kuche alushomo ndo muchite. Amulukomenye nkambo. Nimwanika kuchita lushomo mbuli luseke inga mwamba. Kuchisamu ichai. Shuka apo ulishimpike mulwenge. Achalo chisamu inga cha munyifwila. Chilengesha kubisha shilakwisa. Sobi mapensho ku muntu lengesha. Nga chawata muntu yokwangwa libwe munshingo. Akumuwala mulwenge kuinda kulenga banini abakubisha. Alibwene bwakolesa buli buyani, buli bo bulya. Muntu ulashanga luseke lwa masitadi mu munda wakwe. Musonga ulakula akuba achisamu. Abalo bayuni balapanga shinswa muli nchicho. Shichibwenekabo tunchato kwamba. Mutoli tanshi akunwa abeshi kusonkesha alimwi abantu batakonkele milawo. Teshi bantu bayimu balangola mushiliki, sombe balwa shibenka. Shikwe kusamu kwita baluleme ayi basanduke, sombe bamuchita shibi. Amturuteko shabwene, sakulya shimu. Nolitanga lindini mutalondi, chewo isho nchamukonda kumpa bwami. Amulishe buboni bwanu, mali mupewa kandu. Amulangole mpoto muna shitaboli, akubika buboni bwanu kwichulo, kweshibuka bule kuchea. Chewo takukonshi kushika bepi, atubambala tukonshi kubulya. Moyo ulaba kwenka kulibubile. Nankashi wangululwa kubulwa shibwako. Amubone wosha. Chilakangamanisha amubone wosha. Kamwe samubone. Alumbwe Mwamilesa. Myaka 18 Lesa amulami. Kulishi kusikisi shetwelete kusebensa. Abobo munosa monshiku isho mukushilikwa. Kuteshi kuisa pansabata. Mweba nobabesha. Ngani iwe nga chacho kuti musine wakwe mchimpati akumutola mukulu wa mashi pabushiku bwa sabata. Uyu mwana kashi wa mulishana lya kwa Abrahamu satana ngwakanga miaka 18. Sata helete kwangulwa pansabata. N'abafundishi baboto chitebyeni kwambayi kababumi butamani. Wambira nshaindi kabotu. Takuli kabotu sombibolesa enka. Ulishimira oyambayi utachitibulale. Utachai utapibuka mboni bwakubecha. Lemeka banyoko abaiso. Kusokubonike milawo yonse iyo ndekonkela. Ono kulibo chomuchachala. Ulishe nshochite mali upewa kandu. Lyalo ulakuba abubile kwichulo. Wakumana ukankonkele. Ono tuli bashimakwebo. Babire. Chiye muntu mubile kwinjira mu bwene bwakwelesa. Chilenda kuyima mubile kwinjira mu bwene bwakwelesa. Kwindangamela kwinda mulinso lya nyeleti. Ono ngani wenga wapuluka? Chitakonsheki ku muntu, chilakonsheka kulilesa. Bulakubeta palipeni. Bwene bwakwelesa. Bwene bwakwelesa tawishicha kuona amenso. Takwesha kambai. Amubone buliko kulya na byayi buliko kuno. Cheo bwene bwakwelesa buli mulindimwe. Chindi chilakusandie mukaye kubona bushi kupanshi kushamwe na muntu sombi mawe. Bwenka fulambo ibesha kuchilingana lichiro akumunika mbweshi kukawe apa bushi kubwa mwana muntu. Sombi tangu na uliyelete kupenga akokakwa abantu bachindi chino. Chuo buli chiro achisha panshi kumana kwinda kabala kumukamirawo kumanishikwa. Tomulita ayi balaluki bakalinga kusuni kubona shemubona sombita bakwe. Akonyifa shemunyufa sombita bakwe. Tuchite byani ono? Malembo alamba inshi mulasansulula byani? Amusunelesa wano. Amyoyo yonse, abumi bonse, ankusu shonse, alimu atulango tonse. Akusuna byanu mbo mulisuni. Walulika kochita ubola kuba abumi. Ino mubyangu ngani? Kuteshi bashiruma mbabalya. Ino sisa. Kwakalinga kuswa ku Jerusalemu kaya ku Jeriko. Bapamidi bakamulwana, bakamufula, bamuuma kumwishiya kawisukita. Ono mupailishi wakenda nshila iyo, ndakabona muntu yo wakasesha. Mbweka mwine Lefi wakesa uko akuwala menso pa muntu uyo. Peke wakendilila. Sobibu de Samaria wakenda nshila iyo akumuchana muntu uyo. Ndiye akamubona wakachatwa nkumbu. Wakasena wamutira mafuta mushilonda akushanga shisani. Lyala wakamunyamwita pa mbongolo akumutira ku ng'anda ya bensu kwakamubambila. Ndipo akacha wakapa musebenshi wa momo mali. Peka wakamwambilayi mubambe ndakupiluka ndakukupa mali ngoshuke ndilisheo. Ngati papo tata wakachitambuli mubye ku muntu wakalwanikwa kuba pambi. Ngoya akamifula nkumbu. Amuchitembo munya. Ah. Amuleke bana bese kuli ndime mutabakashi. Bwene mwakolesa mbwa bali mbuli baba. Chakwera ntho mwambilayi. Wose shabule kutambula bwene bwakwelesa nga mwana tishakanjiremo umo. Uyo wose utambula mwana mulina lyango wantambula ndime. Alakwe utambula ndime watambula wakantuma. Chebo wonse ulichesha pakati kano ngomunene. Anu nchinshi chitochitika kwaba buyani Jesu wa ku Nazareti utokwinda. Jesu. Jesu. Omwana akwe David. Nyufuleko nkumbu. Kuchitire nshi? Toyanda kubona limwe. Anu bona. Lushomo lwako lwakushirika. Ndabona. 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 Jesu kaya ku Jerusalemu bantu bakalinga kwisa mukumwansha akunomusengayi abatondeshe nshila ya kupulukilamo akubeisha shabwene bwakwelesa. Musango, ngumulaluki. Nobami bafundishi bangu ampurushe. Nobami amutupulushe, amutupulushe. Alumbashikwe mwami. Amutuboneshe nshila ya rushinisho. Bantu bakatalika kumutambula ingu mwami alimwi ingu mufundishi. Mu Jeriko mwakalinga musankwa witwa Isakeyo, uyo wakalinga kusunishi kubona Jesu. Ngumusonke Chakutanthakwa muchisamu aya akonshe kumubona palikoto. Seluka Sakeyo. Chebo jilete kuya ku ng'anda yako sunu. Ng'anda yangu? Anu ngani wenga wayanda kuya ku ng'anda yakwe? Anu Zakeyo wamushiba byani Jesu? Mbulya. Ndapa. Musa wabuboni bwangu kuba kandu. Na kuli ngonda kepila tomuboshesha akwindilisha lyone. Ndakankamana musonkeshi kubosha misonko yakwe tachichitiki. Lupulusho lwesa mung'anda ino sunu. Cheva uyu muntu alakwengwa mulunyongo lwa kwa Abulamu. Mwana wa muntu akasita kulangola akupulusha wasowekete. Amukutike. Tutoya ku Jerusalemu. Ukosha kalemba balaluki pa mwana muntu nkweshishikabete. Ulakwa wakubaswa mashiba kunsengwe. Ulakupukulwa. Kukwipwa kusebanishikwa kushipilwa. Ulakumwa akuchaikwa. Pabushiku bwa tatu ulakubuka. Nabi Jesu wakalinga kuishai utoya mukuchaikwa chebo cha shibibi sha bantu wakalulama ku Jerusalemu. Bantu banji bakasekelela ndyakashika akumolobesha ingu mwami wabo. Bafundishi amumushila shikwiya bani Tomulita ayi aba nabo muna. Mawe enka ingata likakolobesha. Lomuno bulamu kuyuma. Jesu wakashika pafwafwi a Jerusalemu. Ndiakabona ndabala iyo wakeelelela. Niwe shiba. Shila yalumuno pa bushiku bwako ono webo walilwa kubona. Chindi chilakushika balwani bako ndiye shiba kashingulushililinga akukushinkila konse konse. Balakukunyumita mukati kamalingaya. Pomwe abantu bako. Teshiba kasheliwe pali bwenyina mulindiwe mukwinga tokwe kushiba chindi chakupulushikwa kwako. Ng'anda ya Israelite mu Jerusalemu yakalinga yava musena wa makwebo kuleka mwakulambilila. Five, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 26, 27, 28, 29. Chilembetwe. Ng'anda yangu ilakuba ya mipailo. Ono mwesandro yaba mwakwiba bebi. Wakuba nyama bangu. Amumukashi, amumukashi. Amulete bashikulingilila, amubete. Kupikishana kwakakomena pa bamanene bachishi abashonde chebo bakalinga kwamba Jesu aingu mwami. Tonyufwa ibanji bakamolobesha kalayi mwami. Mwami? Mwami wabakandu bafura bepi twakabona kale nshasunishi. Balesa bamba matongoshi abo akuya lyalo balaluwa. Mutabyanga mbovu batoya kuli nguwe batofulilako bantu bali musuni. Kumuyela ingu mwami. Amuleke muchenjesheko na muntu atolelele kupilinganya lumuno ndakumbona ndimwe. Ndabona wamba kabotu. Atumubone mine Galili yulya. Jesu ndiye akalinga kuya chindao kulwa na balembi Abafalisi abashikwiya bakwe pa Bajuda bakafula. Akwalo kupikishanya mbo munya ubo kubabo mbwakalinga kutongoka. Jesu ndiye akalinga muchonde wakabona mukalubinje mukanduka pa chipo cha mali obilo asilifa. Ajesha. Bikaho. Tobulwitai. Mukalubinje mukandi wabika mubupe kwinda bamwe. Mukwinga bamwe bakushapasha chala pa bubile bwabo. Sombela kwe. Mubukandi bwakwe. Wabikabo mpaela. Tulwite ninkusunshisho chitesha kwamba shintwishi ngani wakupa nkuswisho. Anebo nto muipushao. Amundwite sangulesa na mbantu bakapa John munkususha kubombeka. Antwamba nshi. Chebo natwambai ngulesa utokwambai chebo nshita mkwe kumushoma. Natwambai shakaswa ku bantu bonsa abatotuma mabwe. Chebo balishai John wakalinga mulaluki. Tatwishi nkosha kaswa. Ale uteshimulute umpankusu shakuchita shintwishi. Kwalinga muntu alima munda wa minyansa. Wabwerekesha ku balimi. Akuyalwenda kwa chindi chilafu. Chindi ndichakashikila chakuya pa minyansa. Wakati mamusha ku balimi. Ayi bakampeko shisepo sha munda wakwe. Sombi balimi bakamuma akumubosha mu mansabo. Abobo wakati mamusha umwe. Sombi balimi alakwe bakamuma. Bamusebanya akumubosha mu mansabo. Wakati mamusha watatu balimi abo bakamuchisala kwe akumowala pansengo lya lilinga. Lyalo mwine munda wakalyamboshai. Tochita uyani? Totuma mwanangu ngonsonishi. Ndushinisho bala kumulemeka. Sobe balimi ndi bakamuona kesa bakalyamboshai. Ano uyu mwanakwe. Atumuchai munda wakwe wewe Yesu. Amutulwite ashimwe no bami. Abo bakamuwala pansengo lya munda. Akumuchaya. Ino mwine munda uyo ulakuchita buyani ku balimi abo. Ulakusaba kubachaya kupa balimi bamwe munda uyo wa minyansa. Alo malembo aya alamba inshi. Libwe ilyo bayaki ndibakakaka kusula. Lyakabanje libwe lyandika abumbi. Uyo wonse witapa libwe ilyo ulasansoka. Naliwe ilyo lyalokela muntu lilakumupela kuba busu. Mafundishi tulishai mwebo mulamba akuyisha shiruleme. Tulishi kwambai tamusaluli sombi muleisha nshira yakwelesa charushinisho. Turuite samirawo iratusuminisha kusonkera kuli siza muleri munene natau. Amuchenjere nkambo inga wakumwinda kumano. Amuntondeshe lyali. Chiwali na shilion Shabani. Sisa! Alampe sisa. Shintu shakwe sisa. Alibwa mpelesa. Shintu shakwe lesa. Kumbulao tubone pamakanyayo. Kusekerera kwa kulya chimande kwakalinga kuitwa ipasika kwa kasenena. Peke Jesu wakatanjisha Simon Peter a John mukubamba chakulya cha Pasika. Ndalinga kusunishe kulya chakulya ichi amwewo kantana kupenshekwa. Tomulwitai. Teshinka chiliyeo tibili chikapekwe busasulishi bwine mu bwene bwakwe Lesa. Amulumbwe no bami ba Lesa, bami ba nsengo yonse. Nomulengesha aiminyasa ichate. Ani mubane nonse. Teshinka nuo tubili shaminyasa kushikila bwene bwakwe Lesa bukese. Amulumbwe no bami ba Lesa, bami ba nsengo yonse, nomukusha chakulya kuswa mu bulongo. Uyu ngu mubili wangu wapekwa chebo chano. Kamuchitabo bulya mukunji baluka. Komeshi inchipangano chipya chili mu bulowa bwatililwa ndimwe. Amwishiba shikunga bantu lyakwe pano penka. Mwana muntu ulakufwa bwenka mbwakayanda Lesa, ona mapensho ku muntu yote omwaba. Inga tachichitiki. Inga tachichitiki. Tachikonsheki. Amwambeli na nkambo. Munene apa ulete kuba angangu mwanike. Mutanji abe angangu musha. Anu munene nguli. Sangu lya ukale aliye. Na nguli ya umutabatila. Ee nguli ya ukalabo. Nebo ndi amwewo mbuli shikumutabatila. Mwendane umasu nkwangu wonse. Ono bwenka batambu bakampankusu shakulela. Alebo nto mpankusu ishombo munya. Mulaku lyako nwaneo patebulu yangu mubwene bwangu. Alimu mulaku pashuna shabwami akulela mishobo 12 yabe ne Israeli. Ngaita kushikumwaba. Simoni, Simoni, nyufwa. Satana wasuminishwa kumusunka nonse. Bwenka mbuli mulimi mbwapupulusha maila kukushako bungu. Sominda kupayilila kwamba ilushomo lwako lutamani. Olo wakupiluka kulindime kwamba ukayume babyo. Kambo, nebo ndili bambite kuya andimwe nabi muntolongo. Nabi kufwa andimwe. Pita nto okulwitai. Sinulyenka kombwe katanakulila utokwamba manka ndo tatu aitonshi. Ndinda kamutuma kamutachisha kusebensesha. Sakulicha kapensha. Sobwe, taku. Ono bulya uyo wonse uchite mpotobona nabichola anyamune. Utachite mpeni aulishe chakufala cha pechulo akuwula. Chebo nto mulwitai. Chililembe twai alakwe wakaberengwa kumwe abamuchita shibi. Esha kalembwa pali ndime shito chitika chanchine. Amubone. Tuite shibe shishobiro nkambo. Shinji shenkesho. Liko tulewa matanjili lyakakumana akupangana ibachaye Jesu. Lelo Satana wakenjila Judas Iscariot womwi wabashikwiya. Wakapangana abo bwakuchata Jesu. Pamunyao Jesu wakaswa ku Jerusalemu akuya mukupaira ku kalundu ka Olifi. Amupaile chakutalema kwamba mutasunkwi. Judasi Isikarioti wakaba Jesu pamali ya silifa 30 bo. Jesu wakeshiba ichindi cha kufwita bashibibi shabantu cha senena. Mpeke wakapaila. Ta. Nankuyenda kwanu. Kombe chi ayinyinde. Nakubibobo. Lusuno lwanu aluchitike kuteshi lwangu. Peke munjelo wakamubonekela kuswa kwichulu akumuyomya. Yalonkasalo yakabanga nshimindondo shinene shabulo washitolokela. Mwone nanshi. Amubuke. Akupaila chakuteleba ayi mutawiti mu masunko. Judas. Sauto kwa mwana muntu kwinda mukumufyonta. No bami, satu bachepora ashibeshi. Kia tumwange. Mbobo. Chakankamika. Samwe likwete kusashensho anga ndishikutira milao. Ndakalinga mwewo lyonse mung'anda yakwelesa sombita mkwe kung'angao. Ono ichi nche chindi chano. Kususha munshishe nje shitolela. Amumwange. Atamupusumuki. Bakamutola mu lubansa lwa nkuta akumuchere bulayi mwami w'Abajuda. Ichi nche chifwala mwami. Tuite che chikachitika. No bami samula kutupurusha. Samula kutupurusha. Alakoyu wakalinga Jesu. Sobwe omwana kashishi mushiyo muntu uyu. Bali kwenda bonse. So basebenshi bano. Chiranyufika byani kunyufira musebenshi. Chakwila aho wakalinga kwenda abo. Taho teshindimewe. Tachitonshekwi ayi uyu wakalinga Jesu. Chebo alakwe ngumwine Galili. Wewe ndakukakira we? Chichishincho choto kwamba. Yalo Jesu wakalangilisha Pita. Peke Pita wakebaluka chakamulwita mwami ayi. Kombwe katana kulila webo otonka kamankanda otatwe. Nkambo twamusenga muchitembo kwerete kwera na kufula kwa nkusushanu mwebo numwakalekerela wameshi wesu ndi bakamwashuchila mwebo bakamukalasha sombeta mukwe kubanyonyola chebo cha lusuno lwanu chipangano akushomeka kwanu mwakabalekelela. Ngani wakuma lotela laluka ngani weshakumo no Mbubo ndamba imbubo amulete kunkuta koya Bamatanjilili bachonde bakekala ayi bepushe Jesu. Tulwite sandiwe Mesaya Namulwite teshe mushomeyo alimwe namwipushe mipusho teshe munkumbuleyo. Kuswasunu mwana muntu nanoshite kululyo lwakwelesa kwa nshiku shonse. Saa ingai ndiwe mwana alesa? Wachambo omwine. Gani umupankusisha kwamba bobo Sa te twalimfwira sobene mbwamba. Tutomutola kuli Pilato. Acha ikwe. Enda. Bakamutola kuli Pontius Pilato nkalamu ya muntu pabendereshi bene Roma. Lakwe wakachaisha banji pa michilingano. Ino mwewo mulisunishe kuno buli amachunsano twakamuchana uyu karubya abantu besu wakabusha shimfulunganya kumushika wang'anda yakwelesa ino tope kwa mulandu nshi ape kwa mulandu ta kumulandu ngonda muchanina ta kumulandu Swebo twakamushinina paukasha abantu kusonkera ku muleli munene akulyamba ingu Mesaya mwami Mwami sandiwe mwami w'Abajuda Wachamba wakatalikira ku Galili ono washikako kuno mu Galili anu ngumwine Galili nambo bobo Herodi abambe makani akwe sate mwachili mu Jerusalemu muno aye kuli Herodi. Anu ulamba indiweni. Mbani mboita ibashikwiya bako. Bantu banji balambai ulachita shankamiko. Chitileo chomwi. Kambo walinga kulubya bantu bonse. Ulaliitai mwami. Uyu muntu mwami. No bami akwipwe. Aboshekwe kuli Pilato chino nchishi chakwe. Uyu muntu tachite mulandu uyo ngwenga wafwitao. Abobo tokwipwabo akurekwa. Mulyete kutwangulwita kailiwo mwi pakusekelela pa mwaka. Amutwangulwite Barabasi. Barabasi. Lakuoyo achaikwe. Amutupe Barabasi. Apopwe! Apopwe! Gwebo, amumukwipe. Pilato! Jesu! Ilo mtompeza shashi bobulia. Aumreke ngubesaya. Chakuchakuka. Amumunyamune. Bakatolelela kolobesha Jesu apopwe. Abobo Pilato wakapa Jesu mulandu wakuchayikwa. Wakabangulita Barabasi wakalinga wangwa chebo cha shimfulunganya abuchai. Wakaba a Jesu kuli mbabo aye apopwe. Kwisule, sela kwisule, kwisule, sonoka. Amusonoke. Sela kwisule, sela kwisule, kwisule, sonoka. Shia msena. Swa. Wewe swa mushira. Mtendi mpaka mwambili. Nyamuka. Nyamuka. Webo. Ndiwe ni lina. Simoni wakusaili ni nkambo. Yata wawa. Intambo ashisuturwe. Yamuna. Wewe endesha. Kwisule. Kwisule. Amuleke. Tiabo, amuzamuchira uko. Amusonoke. Amusonoke. Kwisule. Twamulilila nkambo amunwemo amunwemo amunwe nkambo. Noba nakashibene Jerusalemu mutandilili sobe abulilile abana bano nashamushobosha chitika chisamuka chichitontola chilakuba byani chakuyuma Lesa amuchafwe tulele omupaililako. Enda uko tia endesha endesha wanawewe tia tia tamachari endesha yiminishe endesha endesha enda uno enda. Yiminishe. Buka. Wewe wapango. Tambo shisweko. Tamu balekelele tabe shinchi batochita. Wakapurusha bamwi alipulushe tubone. Lipulushe nandiwe Mesaya. Selukapo. Tutondeshewo chankamiko chomwi. Muchilingano wakwe Jesu wakalinga pakati kabepi bobilo kwelana mbo kwakalukwa myaka ya kusule. Teshe kufora chashima mpera mpera uli wonsewo. Leta lekako sowe tachikwa muno amuleke mulwiti achuminwe chisolo. Ah, wawacho utwo chitabu yani vyambo wachibwesa. Pechilu lya mutwi wakwe pakabikwa chitondesho chakalinga kulembetwa iyi mwami wa Bajuda. Lipulushe na uli mwami wa Bajuda. Sa teshindiwe Mesaya lipulushe omwine alimwe andiswe. Satolondile sa wakapekwa mulandu mbuli wako lakwe takwe kubishawo. Mukanjibaluke Jesu mwakubola kamuli bami. Ndakushomesha sino lyenka utoba mu paradise hanebo. Yakalinga macholesha yalokwa kaba munshinshe chishi chonse mawala otatu kushikila 3 koloko. Chisani chakushitilisha muchonde chakakwamuka pakati kushika panshi. Ta mumasa mundavika muya wangu. Ah. Munene wabashirumamba ndiakabona chakachitika wakalemeka Lesa akwambai. Alemekwe Lesa ndushinisho wakalinga kululeme. Josefu waku Arimateya ululeme wankuta y'Abajuda utakwiye kusumisha chakachitika wakasenga Pilato ai alobeshe Jesu bushiku bwa nsabata kabutana kushikila macholesha. Amutulekeleleko nkambo twachinsha mubili wa mwami. Mwatambulwa nonse. Ono katia sabateli pafwifwi. Pasondo machunsa-chunsa bakashika ku chumbwe atununkhila kabotu ntho bakabamba. Bakachana libwe lya pilu munwawo, ndi bakenjila bakachana mubili tomo. Chebonshi mutoyanda mumi kubafu tako wabuka amwibaluke mbwaka mulwita kachilyanu mwana muntu lyelete kwabwa mumansa abeshishibi kupopwa pa muchilingano akubushikwa pa bushiku bwa tatu. Amukoteke libwe lya pili munwa twanjira mubili wa mwami wesu tomo. Ainshi mubili wa mwami tomo alimwe basankwa bobilo baboneka banjelo kababala mbulili isuba akutulwitai chebonshi mutwayanda mumi kubafu tatutobecha. Amutushome amutushome twababona hamuye mulibonene chumbwe chili bwashi mwami wesu tamo twita tushome. Jesu wakabonekela bashikwiya bobilo bakabola kabasangalete. Mwami chakwira wabuka wabonekela kuli Simoni. Tetukwe kumushiba mushila sobu jakakumuna shinkwa ndiye twamushiba kuimausi chasa ya kuyako. Lumu na lubamwewo. Ino mwapengela nsha mioyo. Mutotosheshanshe mutulango tuwano. Amubone. Mapakango ashimpanta. Mushoma indime. Amuchate chate mutoshiba. Chebo chibandate chichite mubili amafu ambulishe nchite. Ishinshasheshe shindakaninga kwamba kantana akuchaikwa. Aishilembetwe pali ndime mu milawo yakwe Mose mu mabuku abalaluki amukulumbaisha shilete kuchitika. Mulilembetwai Mesaya uliete kupenga. Akubushikwa kubafu pabushiku bwa tatu. Muli ina lyakwe maso akusanduka akulekererwa shibibi alilete kuya ku mishobo yonse. Kutalikila mu Jerusalemu. Mweo muli bakambone bashintwishi. Newe ne mwine ntomushira checho chakashomesha bata. Mukalindirire mu Jerusalemu. Tibidi mushi musala shukese pali ndimwe. Mwami amupe coolwe akumulama. Kusu shonse ndapekwa kwichulu apanshi. Anu kamuyamukeshe mishobo yonse akubombeka mulina lya bata alya mwana alya mushimusalashi. Kubeisha kukonkela shonse nshindakamwambila. Amubone ndiamwewo tibili akumeleleshwa chishi. Amen. Chumbwe mwakone kwa Jesu tamo. Ndipakenda nshiku shotatwe kuswa ndyakapopwa wakabuka kuswa kubafu. Ngomomi utanda kusa mu bumi bwako. Jesu mwine wakambai ndimekubuka abumi. Wose unshoma nabi wafwa ulakubuka. Penda myaka mpashi 2000 kuswa Jesu ndyakabuka. Uchili mumi abo bulya alimwi ngoinda nkusu muchishi. Bashibulemu misela ipusene balesa kabaya. Baleli alimu abasongo beite mushintu shipusene amushakwelesa balesa kabaya. Sombi Jesu uchili mumi abo bulya. Ngomuntu upuseneko wakabonekao kale. Kushalwa kwakwe kulipuseneko, Baibo ilatwambilai wakashalwa kumoyo utana kumana wa musankwa. Bumi bwakwe bwakalinga kulibetele. Bwakalinga bwankusu shakwelesa. Wakekala bumi busalalite akuchita shankamiko. Shinda shaumwe uli wonse. Maswe akwe akalinga kulibetele, wakalinga kwaba lusuno kulekelela, abumi busalalite kuli woyo wonse wenga wamutambula ingu mwami amupulushi wakwe. Konse kwakashika maswi akwe kuli kulangira kupya bumi bupya amuyeyo wa bumi upya. Lufu lwakwe lwakalibeta. Myaka 2000 yenda lesa wachishi chonse wakatuma mwanakwe wakashalwa enkabo ayabe mulambo wakumana shibibi sha bonse. Wakafuita ndiwe kubuka kwakwe kwakakankamika. Ndipakenda nshiku shotatwe kukufwa kwakwe chikankamika chakachitika Jesu wakabuka. Kushalwa kwakwe bumi lufu akubuka kwakwe shonse shilatondesha Jesu ndushinisho walinga bwenka mbwalinga kulyambai ngumwana kwelesa mupulushi wa bantu bonse. Jesu uyo enka ngumumi. Ono ulisunikwisa mu bumi bwako. Kukulekelela bubi akukupa nkusu shabumi bukwene. Nyufwa maswakwe. Amwisa kuli ndimwe nonse nomwalemenwa. Tompakokesha. Ndime nshila lushinishwa bumi. Takuya kuli bata chitokwinda muli ndime. Baibo ilambai bonse babisha akulela mu bulemu bwakwelesa. Alimu ilambai chilambu cha shibibi ndufu. Sombi chipo chakwelesa mbumi butamani kwinda muli Jesu Kristu mwami wesu. Jesu ndiye akafwa wakalipira mulandu wakubisha kwako. Bulya bwenka ulilibambite kwisa mu bumi bwako. Amubone ndifi pa mulyango ntokonkonsha. Uyonse weshanyi lisu lyangu akuchalula. Tonjira. Kwamba ubone lusuno lwakwe ulekelelwe akupe kwa bumi butamani. Ulyelete kumutambula aingu mulambu wakwelesa wakulekelelwa shibibi akumutambula mu bumi bwako kwinda mu lushomo. Onona uku nkokuyanda kwa moyo wako inga wapaila mupailo wa lushomo yalo Jesu utosa mu bumi bwako. Ngooyu mupailo wakutanjililwa, citanshi ntoowamba. Nobami ba Jesu ntoomuyanda. Ndalumba kufwita shibibi shangu pa muchilingano. Ndachalula moyo wangu akumutambula imuli bapulushi bami bangu. Amwendeleshe bumi bwangu akunengesha kuba mbuli mbomusuni. Amen. Na mupailo oyu watondesha kulila kwako. Paila penkapo mpobete. Unoya bukonkela mbonto paila. Nobami ba Jesu ntoomuyanda. Ndalumba kufwita shibibi shangu pa muchilingano. Ndachalula moyo wangu akumutambula imuli bapulushi bami bangu. Amwendeleshe bumi bwangu akunengesha kuba mbuli mbomusuni. Amen. Ono bulya mbo wapaila mupailo wa lusyomo akwiita Jesu kwisa mu bumi bwako. Shomai wenjila chebo wakashomeshai ulakuchita bobo kulilabo kumusenga. Shoma ai shibi shako shalekelelwa uli mwana akwe Lesa ali mulichite bumi butamani. Na ulisunikwikala bumi bukwene Jesu mbwakashomesha kubandika kwe lyonse mu mipailo. Shiba muyeyo wakwe Lesa pa bumi bwako kwinda mukubelenga Bible akukumana abamwi bamusuni akumukonkela. Chakwelako lyonse kuibaluka shibo tushonse nshakashomesha. Teshenka mushiyeyo nabi kumusula. Amubone ndi amwebo kushikila kumelelesho achishi.